jelas. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat wa bi dzikrihi wa bi dzikri awliyaihi tatanazzalu rahmah. Walladzi 'allama bani adama bil 'ilmi wal 'amal. Assalatu wassalamu ala asyrafil anam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Hadratal muhtaramin masyayikhinal kiram, para alim, para sepuh bini sepuh aji sepuh, sepuh yuswanipun, sepuh ilmunipun, sedaya kemawon ingkang tansah kula hormati. Bil khusus Ibu Kepala Desa Ujang kang tansah kula hormati, mugi panjenenganipun paringi panjang umur, muring kang berkah, manfaat maslahah fid wa dunya wal akhirah, bisa amanah dalam mengemban tugasipun. Allahumma amin. Setuyo panitia penyelenggara di rencang-rencang Nada Al-Husna, mudah-mudahan dengan sholawat-sholawat yang kalian lantunkan, apa yang menjadi tujuan niat maksudul a'dham kalian semua, dibarokati sholawat dengan barokah cinta pada Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dijabah oleh Allah. Amin. Surung kerja muga-muga oleh pekerjaan, oleh pekerjaan yang gawe pekerjaan, orang tenggai pekerjaan yang ngerjani Allah. Sing urung di jodoh muga-muga cepet oleh jodoh. Allahumma pakin wis yo bojo kamu senten. Oh winginge masih di bojo cok double perkara. Hadirin hadirat sedaya kemawon kang tansah kula hormati, nafa'anallahu wa iyyakum bidarani amin. Lambung rumiyin monggo kula lan panjenengan sedaya nglairaken rasa syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada malam hari ini Allah masih mencurahkan beribu-ribu rahmat, taufik serta maunahnya pada kita, sehingga pada malam hari ini kita dapat bermuajahah, berkumpul pada suatu majelis yang insya Allah penuh dengan barokah, dengan keadaan siha wal afiyah, biqaulina alhamdulillahi rabbil. Sholawat serta salam monggo saestu-estu kita aturaken selalu dan kita selalu kita aturkan dumateng mustikaning bawana, mustikaning jagat, nggih punika Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biqaulina Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Hadirin hadirat rawuh ingkang tansah kula hormati, man jaa fi majlis ilmin wa alaihi dambun raja'a maghfura. Barang siapa datang ke majelis taklim dan dia membawa dosa yang banyak, maka pulang dalam keadaan diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Senang apa senang tuh? Diampuni dosanya, senang apa senang? Senang. Dan barang siapa datang ke majelis taklim dan dia mendapatkan ilmu, maka tolabul ilminya itu pahalanya melebihi sholat sunat 1000 rakaat. Seneng apa seneng? Jangan nate sholat sunat 1000 rakaat sungi. Pada
Masalahnya sholat sunat 1000 rakaat niku akeh. Ampun. Sholat sunat 1000 rakaat niku akeh. Lah iya beri kaya. Tekan subuh ora rampung-rampung iki. Man jaa bi majlis ilmin la tamassu qalaman wala taktubu harfan. Barang siapa datang ke majelis taklim dan dia tidak memegang pena dan tidak menulis satu huruf pun, maka pahalanya seperti memerdekakan 1000 budak. Pinten? 1000 ngaji ngaten iki kudune jane ditulisi. Ibu-ibu nggo pulpen boten? Bapaknya pulpennya digawa. Bapaknya malah diburi gak? Di pulpenmu? Coba tedet blopor Pak Yai, blopor buku lurah ganti buku susut gua ganti sepakat meluas Masyaallah. Koyo memerdekakan 1000 budak di pengajian sering kula terakan. Panten di zaman akhir itu longko wong sing gelem ngaji. Nggih. Wong meneh wong lanang paling dablek nek ngaji. Setahun kadang pintu nek muludan rajaban, nek anakmu muludan karo anak raja. Nek ora ya ora. Ana taruh lak memang. Di mesjid di ora mah. Sehingga sering wong lanang kono mau bisa memberi mauidhah hasanah tapi tidak bisa menjadi qudwatun hasanah atau uswatun hasanah. Nek kon ngongkon pinter wong lanang biasa. Kayak ono pengajian makan mah. Iya. Lha sampean Pak tunggu mah. Niku si tenggen kula iki. Tenggen sinten? Kula. Oh. Sami bibite nang kene kayane. Insyaallah. Jamaah nama. Iya. Lha sampean Pak tangguh lagi ngelin yun sewa aja apa-apa rasanya tang sholat tangguh dari sedikit dulu hilang asaran Pak kok tangguh ngarit dari sedikit bukan selekan pun apa-apa tangguh sinang pasar tangguh nang sawah tangguh nang rumah betang suatu saat sakit. Suatu saat sakit. Ya Allah Gusti, paringi kula mantun Gusti, paringi kula mantun. Malaikat injil. Tanggung kita malaikat. Masya Allah. Mudah-mudahan dengan dibarakati maulidun Nabi Muhammad yang sedang sakit siapapun Anda, apapun sakit Anda, mudah-mudahan disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma al-Fatihah. Silakan. Yang rumah tangganya sedang bermasalah, mudah-mudahan diberi jalan keluar oleh Allah. Lagi tukaran kabeh. Yang rezekinya sedang sempit, mudah-mudahan diperlebar oleh Allah, diberi rezeki yang banyak. Allahumma amin. Sing duwe angsuran, sing duwe utang muga-muga cepet lunas. Allahumma amin. Seru temen terakhir ini kayaknya penjahat bang kabeh ini utang rasa dipikir dulu sebenarnya diserut bang itu maksudnya Masya Allah wis di jimat rupanya ini nek janji insya ana mati jawab insya rampung bok rampung pisan pindho entuk ya ngamuk. Masyaallah. Jadi ketika kita datang ke majelis taklim seperti ini, pertama diampuni dosanya. Yang kedua, pada sesungguhnya pada hakikatnya kita sedang berjalan menuju surga Gusti Allah. Yang ketiga, seperti memerdekakan 1000 budak. Seandainya seumpama untuk memerdekakan 1 budak membutuhkan uang 1 juta, 1 juta kali 1000 artinya berapa? 1 miliar.
bunga buat nulis bismillah. Berarti ngesuk ono pengajian apapun pengajiannya maka nggih. Maka nggih. Bapake malah bujune ngene. Maka nggih. Yang dilalai undangannya pengajian bareng karo undangannya Bu Lurah kon datang balik desa kon juga BLT. Kira-kira sik makan mengendi? BLT. Mantap. BLT. Model wong ki padha karo ngene iki. Allah. Ketika kula kali panjenengan dengan usia-usia yang seperti ini pun sepuh-sepuh, bayangan akhirat sudah mulai berkelipat, bayangan akhirat sudah mulai terlihat, bayangan barzakh sudah mulai terlihat, bayangan alam kubur sudah mulai jelas. Sopo sing ngerti Pak? Ada 4 pertanyaan yang kita tidak bisa menjawab sampai kapanpun. Seorang profesor doktor pun tidak bisa. Kapan matimu? Aki ngapa? Sebab apa? Nanti mboten? Kapan mati jenengan? Aki ngapa? Sebab apa? Nanti orang nggak jenengan ngerti kok ninggal lagi nunggu. Assalamualaikum, salam. Monggo pinar apa? Mboten lah kula ngadeg mawon. Monggo pinar lenggah mboten kula ngadeg mawon. Bukti mah. Kita mungkin. Ada manusia mati karena mati dengan gawean bang pikir orang akhirat yang nak cekatan. Masya Allah kita nggak tahu. Ini oke. Ketika bayangan akhirat barzakh kubur sudah terlihat, harusnya kalau kalian panjenengan mulai ingat Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa harus ingat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Karena Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Nabi yang paling sibuk nanti di akhirat. Ini oke. Sehingga Nabi Muhammad makai wonten ora-ora masalah. Ada kitab menerangkan di ora-ora masa bertahun-tahun, ada yang mengatakan 40 tahun. Sehingga di sana keringatnya orang di situ keringatnya kena melaku. Apa jenenge perahu. Saking panas. Di situ Nabi Muhammad berjuang untuk pulau kali panjenengan sedoyo. Di mana umat-umat mulai Adam sampai Nabi Muhammad yastahisu Nabi Adam, mendekati Nabi Adam. Ya Abul Basar, wahai bapak menungso alam dunia, mbok yen jenengan nyafaati kula kabeh. Mboten saged. Kula mikir awake dhewe bingung. Iki Nabi Adam. Padahal krana aku izin karo Gusti Allah, aku tahu duwe salah siji. Ya kenapa? Wala taqraba hadhihi syajarata. Nggih, jangan kau dekati ini pohon. Ketika kalian dekati ini pohon, maka kalian jadi golongan orang yang rugi, golongan orang yang dolim. Tapi Nabi Adam melanggar karena satu dosa itu. Nabi Adam malu dan dia tidak bisa memberi syafaat pada umatnya, anak cucunya. Yastahisun Nabi Ibrahim. Mereka mendekat pada Nabi Ibrahim, meminta pertolongan, meminta syafaat. Tapi Nabi Ibrahim pun tidak bisa memberi syafaat. Aku raiso memberikan syafaat taruh sambat kabeh, mergo aku tahu ngapusi pinter. Ngapusi pinter? Ngapusi pinter isine ngomong terus kamu. Wong gone nyong ngapusi bola-bali ora isin. Mau muni sapa? Orang ingin kafe ya, manut ya, nyong ngomong nyong itu, udah ngomong udah gitu, aja rikat menan ya. Masya Allah gila. Padahal kalau kita diterangkan bohong tersebut bohong yang mubah diperbolehkan. Ada dalam kitab bohong-bohong yang diperbolehkan, bahkan mendapatkan pahala. Yang pertama ngapusi krono pengen nyelametne wong liya. Ono wong guber-guber karo sing lanang umpamane wis gawa kolok. Pelaku nang arepe sampean jemput nang karo sampean nang mburi lawang. Ini yuk jemputan kene bae. Guber-guber sapa sih? Bojone nyong gede batone nyong dolanan KPP apa ini dibanting. Ono anu biarane pacare nyong. Karena kemandan musim nggih. Iya, sinangune nyong nang sapa? Nyong. Ya, ya gue. Cucu itu parwan Pak. Oh, durung genah nih dulur iki. Masya Allah. Akhirnya jemput nang mburi lawang.
Sing uber-uber lewat. Roh bojoku ora roh ayane mlayu ngana. Ngapusi tapi oleh ganjaran. Sing kaping loro ngapusi bojo tapi gawe bunga. Contoh ketika kondangan, bojone jenengan tidak dandan. Pak, aku ayu apa ora? Ora. Wong pucang rene ora ono sing ayune kaya Pak, sampeyan mak paling ayu sepucang. Padahal batine mak lampir bekal. Iki ngapusi tapi gawe Dengar kondangan ini kadang jenengan jujur. Bok dalam sebulan full ya tambah kira-kira sih ke kondangan apa orang? Nyong lampir kok kalang gondang ya. Lagi Pak, ngapusi tapi boleh kerja. Yang kedua untuk mempersatukan dua orang yang sedang bertengkar. Si A kalau sebut tukaran, sama ngerti. Sama ketemu si A ngomong, sama kurung-kurung ditukar karo si B, iya, sama budol, ember porot, apa-apa ngomong ketinggi apa-apa ora kata. Jane kayak ketun banget tukaran karo sampean, kayak jane garjel ngapura tapi temenan apa? Temenan. Oh nek itu genae. Langsung ketemu karo si B, ngomong. B kurung-kurung sampean ditukaran karo si A, iya. Ada orang genah kayak takon budol umpamane. Jane si aku ngomong ketun banget tukaran karo sampean garjel ngapura tapi temenan apa? Temenan. Lah akhirnya kedua orang ini bertemu akhirnya saling minta maaf. Nabi Ibrahim pernah melakukan bohong 3 kali, walaupun itu al-kidbul mubah, bohong yang diperbolehkan, tapi dia isi Yerusalem dengan Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga stahisu Nabi Musa. Semua manusia ini mendekati Nabi Musa supaya Nabi Musa iso nyafaati, tapi ternyata Nabi Musa benar sakit nyafaati. Nabi Musa izin karo Gusti Allah merga tau ngeplak wong ndi jenenge ngeplak wong Mesir niku wong siji dikeplak sepisan langsung mati. Ora wani Nabi Musa. Sehingga mendatangi Nabi Isa pun tidak bisa. Sehingga datanglah pada Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Banyak baca surah. Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam pernah didatangi 4 tamu yang sangat istimewa. Pertama Jibril, terus iya ngomong Jibril sama dari nurusnya gampang. Jibril datang Nabi Muhammad, ya Muhammad mansuna alaika asra marat fana akhidum biyadihi wa amurhu asira. Wahai Muhammad, ndiono umatmu, ndiono wong pucang kok gelem maca selawat ping 10 bae. Memben tak candak tangane kok cekel tangane kok tuntun nang siratal mustaqim. Kira-kira nek sing nuntun Jibril selamat apa selamat? Selamat. Dituntun kaki selamat turun kawan selamat, Pak. Dituntun kaki waras turun kawan waras. Nggih. Dituntun kaki wong tuwa turun kawan wong. Asma inaraja nama adalah doa. Karepe wong tuwa jenenge anak gen padha gen imbang karo jenenge untung tapi kadang malah sebab rugi bae. Ana nasike. Jenenge selamat malah penyakitan. Jenenge waras walaupun wis mati tetep waras. Masyaallah. Asma kinarya Joko. Pesawatun jenengmu sapa lek nduk Elisa Hello Raymond Pak ya. Jenengmu apik temen. Bapakmu jeneng kedutaan kok. Boten kok payahi. Pas kula lahir, pas karo jenengi, bapakmu pas ulih nomor. Oh, Elisa Hello Raymond. Diwalik hasilnya ulih nomor. Dah. Biasa kayaknya Raymond jeneng nek garep jeneng bahasa Arab takon karo Pak Yes ngerti bahasa Arab. Jenengmu sapa Kang? Abdul Putun. Kawulane wektu madhom bae senek entek tuh. Ngaji nang dora iki ngantuk Ibu, apa kabar kaya apa iki ngantuk? Ngantuk iki opo meneh sing lungguhe sing denan karo semonjo. Ya. Anu as aku mau.
Ngantuk itu dulure mati. Berarti nek wong wis kakek ngantuk, wis bola-bali ngantuk berarti mati. Kasih nopo. Sing mulai ngantuk langsung melek maneh. Cacak gendrok nih. Allah dari ini. Mudah-mudahan salah ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man shalla alaika asra marat, wahai Muhammad, ketika ada orang pucang kau maca sholawat 10 baik, fa asjudu lillahi wa lam arfa'u ra'si hatta yaghfirallahu lahu. Aku garap sujud, siraku garap sujud wonten ngarsane Gusti Allah, njaluk ngapura karo wong pucang sing gelem maca salat pinten? 10. Tidak 1000, tidak 100, tidak 20, tapi hanya 10. 10 tok bisa itu. Aku garap sujud, aku ora garap ngangkat sirahku saurunge Allah ngapurane karo wong sing gelem maca salat 10 kali. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Terus malaikat Mikail matur. Ya Muhammad, man shalla alaika asra marat fa asqihi bi haudikal kautsar. Barang siapa ada umatmu yang membaca sholawat 10 kali saja, maka nanti akan aku beri minum air telaga kautsar. Yang mana siapapun yang meminum air itu tidak akan haus selamanya. Allahumma amin. Yang keempat, malaikat Israil. Siapa malaikat Israil? Pencabut. Sehingga dalam kitab Taqatul Akhlaq, tanda-tanda kematian itu banyak. Mati itu sebentar. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap diri yang mempunyai nafas pasti akan mati. Nicipi mati. Jenengan damel kolak, damel sayur, nek nicipi itu semangkok, rong mangkok, apa sepucuke sendok? Semangkok, sapa ngomong semangkok iki? Lah wong nicipi sepucuke sendok. Al-maut tubabun, mal maut ya Rasulullah, apa itu kematian? Nabi menjawab, al-maut tubabun, mati adalah pintu. Ilaen menuju kemana? Menuju kehidupan yang abadi. Ketika ada kehidupan yang abadi, berarti ada kehidupan yang sementara. Nah, sini itu ojo takon sampeyan. Kehidupan abadi tentu di Pak Yai ketok goblok iki. Gitu Bang nggih? Insyaallah. Jenengan dolane tanggane asalamualaikum waalaikumsalam monggo pinarak jenengan teng lawang telung dina apa patang dina? 1 detik 2 detik. Ini apa nggih? Ngicipi sayur, ngicipi kolak, ngicipi apapun sepucuke sendok pas. Kullu nafsin dha'iqatul. Mati itu sebentar, prosesnya yang lama. Nih dikatakan 100 hari sebelum kematian kulo kali panjenengan menaik batu asar, mulai ujung rambut sampai ujung kaki, kok bergetar, deredek. Berarti jenengan wingi sore banasa wis deredek, berarti dari sangat puluh sangat jenengan. Sapa cung wingi sing banasa deredek. Takon. Kata orang ngapain lu? Masya Allah. Ketika bayangan akhirat bangsa sudah berkelebat, sudah di depan mata kita, maka kita harus ingat Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akhirnya Nabi sujud pas, jadah mau sujud ke Nabi. Nabi sujud, nyuwun Gusti Allah. Nabi langsung Allah langsung jawab, irfa' rasak ya Muhammad, angkat kepala Muhammad. Apa yang kau minta? Aku hanya meminta semua umatku masukkan surga, semua umatku mendapatkan syafaat, sehingga kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba. Semua umatku akan masuk surga kecuali orang yang tidak mau. Nyun sewu, panggonan akhirat ada berapa? 2, surga sama neraka. Jeung Nabi garap nyebut neraka mboten tega aku. Harusnya siapa semua umatku akan masuk surga kecuali yang tidak mau akan saya masukkan ke neraka. Wa may ya'ba ya Rasulullah. Siapa yang tidak mau ya Rasulullah? Man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba. Barang siapa yang taat padaku, mengikuti sunahku, dia akan masuk surga. Barang siapa yang maksiat padaku, durhaka padaku, maka itulah orang yang tidak mau masuk surga. Kalau ngomong neraka, ora ego.
Ditiru karo wong Jawa. Karo wong gemblung lho ate teko. Cakanya ngapa sih kayak? Kadang bilang buyudan kan. Lah, buyudan sama semudengan. Iya. Kurang rompon, mudeng saya. Mantan sen. Loh, ngomong ngene. Ora semua ngomong kadang lho. Kayak ngapa sih? Ayu cilik dulu tapi paham ya? Ya paham. Konco sih nggih. Masalah. Kalau ngomong naik kan kalau teko. Ngomong nak kiri dong Jawa teko. Kayak apa sih? Ya biasalah. Nah, sederhana lah. Gini ngomong nggih. Kalau ngomong nak goblok lho teko. Kayak apa? Ya mandan kurang pintar. Kurang cerdas. Ini biasa baik. Inilah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi. Sungguh Nabi itu perjuangan luar biasa Pak. Waqifun yamina sirat, berdiri di sebelah kanan wa siratal mustaqim. Nabi mengangkat tangan, Allahumma sallim ummati, Allahumma sallim ummati, Allahumma sallim ummati. Selamatkan umatku, selamatkan umatku. Nek kira-kira nek Nabi sing donga, kira-kira selamat apa selamat keluarga? Selamat. Oke, buka wong guru ya. Buka wong guru, kita baca sholawat dulu pada Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lagi duduk. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin belajar dari Rasul. Kalau kali panjang sedaya hadir wonten punika majelis tidak lain tidak bukan dalam rangka mengingat supaya kita cinta, sayang, benar-benar cinta hakikatul hub ila Rasulillah Muhammad, dengan kita mengingat dari kelahiran Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalilnya apa Pak Yai? Wa dzakirhum bi ayatillah. Ingatkan mereka dengan hari-hari di mana Allah menurunkan rahmat dan nikmatnya. Lahirnya Nabi adalah rahmat dan Nabi ainur rahmah, wujudnya rahmah saking Gusti. Lahirnya Nabi adalah nikmat, sehingga wajib kita rayakan. Fal yafrahu, becik sampan bunga kabeh dengan kelahiran Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi. Bahkan ada kita mengatakan muludan la yahtaju ila dalilin sahihin walakin yahtaju ila qalbin sahihin atau aqlin sahihin. Muludan tidak membutuhkan dalil yang sahih. Muludan tidak membutuhkan dalil yang sahih, tapi muludan membutuhkan hati yang benar, hati sing waras, otak yang waras.
waras. Kenapa demikian? Lu kena jengleh-jengleh, kena jelas Nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah akmalul khalqi wa khuluqan. Saapi-api kedadian, saapi-api menungso ning alam dunya sing akhlake budi pekerti sing paling apik. Nabi Nabiul Huda, Kasiful Ummah, Sayyidul Mursalin, Khotamun Nabiyyin, Khairul Basar. Saapi-api menungso sing garap nyapati kula kali panjenengan sedaya enggane kok dina lahire ora dihormat niki. Layak kaji dalil yang sahihin, tidak membutuhkan dalil yang sahih, tapi membutuhkan qalbin sahihin, hati yang waras. Tahu modal? Masya Allah. Sekarang banyak orang dalil. Lu anak dalil jadi mesti ngomongin kadang orang muda loh Pak. Hadisnya dhaif lemah. Apakah Anda mau buat dhaif, mau buat sahih, mau buat hasan, mau buat takriri, mau buat maudhu? Apa Anda tahu hadis sahih yang seperti apa? Hadis hasan yang seperti apa? Hadis takriri yang seperti apa? Hadis maudhu yang seperti apa? Ini membutuhkan belajar di pondok pesantren puluhan tahun, belajar 5 tahun, 6 tahun, 7 tahun, guru yang masak. Pengen menjadi ahli tafsir yang handal, harus belajar ilmu nahwu, soroh, fikih, usul fikih, tasawuf, badi, bayan. Masya Allah. Ini banyak yang perlu belajari. Paham nggih? Dalil berikutnya, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu. Masya Allah, apa kabeh. Sallu alaihi wasallimu. Innallaha satamne Gusti Allah wa malaikatahu lan malaikate Gusti Allah iku yusholluna padha maca selawat. Ala nabi ngatasen jeneng nabi ya ayyuhalladzina eling wong amanu kang padha iman eling wakeh amanu kang padha iman sallu alaihi wasallim taslim. Lho temriku kan ngongkone maca selawat, Bang. Ngongkone maca selawat. Nggih, bener ngongkon selawat. Tapi panitia gawe taruh, gawe panggung, nekakne grup rebana, nekakne kula, noto kursi nang ngarep ini iki kursine cilik banget mejane. Malah kayak bocah garap sepit iki. Ora ono panggange. Alhamdulillah kursine empuk Pak ini. Empuk niki. Di mana sebentar lagi orang pada rebutan kursi, alhamdulillah kalau kecatat setunggal. Mantan empuk. Masya Allah. Mudah-mudahan betul barokah manfaat. Amin. Menghadiran grup rebana, netekake kursi, gawe taruh dadi ngumpul wong akeh ngenten iki, wis kumpul padha maca selawat kanjeng Nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga ada pertanyaan-pertanyaan sedikit nakal, Pak. Nek pancen mulut dan kono apik, maka sahabat tidak melakukan? Ini hanya santri yang bulan tahun yang bisa menjawab, Pak. Kenapa sahabat tidak melakukan? Karena sahabat bertemu langsung dengan Nabi aku Muhammad. Seandainya tidak bertemu, ingatannya masih jernih. Dia biasa melihat akhlak Rasul. Jadi tidak perlu mengadakan maulid Nabi. Tidak perlu, karena sahabat itu bertemu langsung dengan Rasul. Bagaimana akhlak Rasul mereka melihat? Bagaimana akhlak Rasul ketika bertemu dengan nenek-nenek yang buta di pasar? Ada seorang nenek buta yang tidak bisa melihat di pasar, miskin, tidak bisa melihat, selalu menjelek-menjelekan Muhammad tukang sihir, Muhammad tukang tipu, Muhammad tukang ngapusi, gedebrus. Tapi Nabi Muhammad setiap pagi, sore, dan siang membawa makanan. Ketika makanan itu agak keras, dikunyah oleh Nabi sendiri, dimasukkan ke mulutnya. Nenek-nenek sing biasa ngelokne Nabi Muhammad dengan mulutnya. Hingga jenengan Pak Bu, jenengan Pak Bu, delok-lokna karo tanggane, kok tanggane kuna dilarang, ya. Kira-kira jenengan gelem tekan dilang, gelem ora? Bulan lopok karo sendok iki. Masya Allah. Inilah Nabi Muhammad dan sahabat melihatnya. Dia tidak perlu mengadakan wiridan, tiduran setiap hari. Masya Allah. Wong ki ora ngerti nek sing diulang Nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena temanya
belajar dari Rasulullah. Tema yang ada di otak saya langsung saya putar balikan ke sini. Aku kurang ngerti temanya apa. Ujarku temanya mau wanita racun dunia. Ternyata lucu ya. Sikia kayak wong lanang gede karo wadon. Tahun-tahun dulu sebelum ada Android, lo kayak ini ngerti Android lah. Masalah tamu sing nggonku sing akeh wong wadon disakiti oleh suaminya, sing nyakiti sing akeh wong lanang. Tapi sing iki sing kualik to. Sing tekamu kiai, sing akeh wong lanang. Ya Pak Yai. Bojoku maune HP biasa jadul. Jaluk kaya kancane gen padha karo tanggane tak nukono HP nopon iku Pak Yai Android kan. Nggih niku lah. Lho malah di pasportnya ada teng buka. Ngongkon anak kita yang buka masalah foto iya menggolek pakai cara nggak pakai jenenge kongsis ya yo kalau jujur merati keroke ya Allah mesem masuk gabdeh lambene nang Facebook apa ya jenenge kayaknya kayaknya ngasih pertemuan karenanya kayaknya aku ini randa jamnya gani gede bocor ini sama jalan Allah kali enggak akhirnya bocornya kalau ternyata gue wong lanang dia Pak Yai apa cara istilahnya pil-pil apa kapsul biaya zaman lain kan udah gue Masya Allah berikut sarana yang boleh putar gilik mama wah inna wala rajmi lakotir wa coping sawu wong balik sampean terus berikut mari wani huru Yusuf ala baci paman ro'ani yukut bin wa coping sawu tau mau nanang banyuku atus karo borau insyaallah bojomu muter kintil-kintil wah temenan iwon ojo akhirnya balik meneh. Masya Allah. Ini apa nggih? Piro wong oleh bojo mergo HP? Piro wong kelangan bojo mergo HP? Akeh sing ulih apa akeh sing kelangan? Akeh sing ulih apa akeh sing kelangan? Terus nang ngono. Ini apa nggih? Masya Allah. Wong lanang kinang sawah iki blekuk. Wong lanang kadang nganti ireng kaya nganti kupluk. Irengnya kayak nanti kayak kok kupluk semua abang. Masya Allah sing wadon gendane nang omah ya Allah jam sana sing wadon wis ayu mesam-mesam kaya wong edan nang tengah lawa bu kan anggar apa aja ngomong karo nyong lho kita mulai siki kita mah sing lanang ketone dua banget sing wadon ketone nombak kita HP, gini apa nggih? Mitos apa fakta? Mitos apa fakta? Ngomongin fakta dari kan dia lagi gede kan? Allah karim niki. Nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhlaknya luar biasa, ditulang terus. Hingga suatu saat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakilah sudah meninggal. Abu Bakar tangklatan Aisyah. Aisyah itu putri Abu Bakar. Jadi Abu Bakar adalah teman sekaligus sahabat sekaligus teman juga mertua. Kadang kan nanti kancang juga mertua. Kadang kritikan jadi kerucukan. Guyon akhirnya kelakon. Kadang duduk orang ini itu letek-letekan sesuai jadi iya alhamdulillah. Modelnya kayak gitu kadang. Soalnya ngomong berat-berat. Akhirnya Abu Bakar tanggal Aisyah, ya Aisyah, apakah ada amalan Rasulullah yang aku belum melakukan? Ya ada satu ya ayahku. Apa itu? Dulang wong buta nang tengah pasar sing biasa bendina ngelok Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sampai detik ini orang itu belum tahu sing dulang bendina Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Abu Bakar jembatan gile. Waduh, wong dulang wong sing biasa nyenyek kekasih Allah akhirnya didulang benar. Didulang cekel tangannya kalau ini tuh mas kayaknya sama itu sing biasa dulang yo sama lebih kasar setitik ting loro nih nek sing biasa dulang yo makanan yang mandan atos kamu dikeruyuk disit dengan lembutnya didulang nanannya iya mbah sing dulang sampai wis ninggal dunia oh iya mas Masya Allah mas orang ngomong ngapiki kaya kai orang ngomong akhlaki kaya kai akmalul khalqi wa khuluqah Nabiul Huda Kasiful Ummah sampai ngerti mbah
Sopo sing dulang sampe Nabi dina. Nang ora ngerti urung kenalan urung tau jeneng. Modal sih kadang itu ya. Urung tau ketemu, ya. Urung kenalan kurang HP, fotonya kayak juga. Orangnya putih, sikilnya kayak salon. Allah karim, nang foto kayak wayunya romo barang ketemu nang blut di kawasan sini. Lakunya jerit ting. Barang ketemu wis gawe anak siji nang alun. Begini yang kiri nginep nang nggonku. Wah priwe ya wis kadung temoni. Hinggane nyong nolak ora temoni ya ora penak. Untuk gawa beli ya geger punyane nyong ketemu roleh karo nama bindek iki. Oh katiran sing gak sampe siji. Yus nginep nang nggonku bae. Ayo ngeteng ya. Akeh kan saiki nggih kapusan karo media sosial ki napa nggih? Mosok. Orang buta ini belum pernah melihat Nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya napa sinten Abu Bakar As-Siddiq dawuh, wong sing dulang sampean bahar bendina, sing mbok lok-lokne saben dina, sing mbok fitnah saben dina, wilah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si nenek buta ini langsung sujud astagfirullahaladzim al-an asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Detik ini juga saya bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah dan Muhammad utusan. Tidak dengan bom, tidak dengan kekerasan, tapi dengan akhlakul karimah. Itulah seharusnya kita dalam berjuang memperjuangkan Islam yang kafah. Allahumma dengan akhlak. Kenapa nggih? Kenapa? Nabi Muhammad SAW pernah ditanya oleh sahabatnya, "Mawatin ya Rasulullah, agama itu apa?" Nabi menjawab dengan singkat dan padat dan singkat. Husnul khuluq. Sehingga sahabat berpikir, Nabi ora pati bunga ora paham. Ditakoni agama itu apa kok jawabannya bagusnya budi pekerti. Ternyata benar. Intisari buah daripada sujudmu, buah daripada rukukmu, buah dari sholawatmu, buah dari jamaahmu, buah dari infakmu, buah dari berbuat baikmu pada orang tuamu adalah bagusnya budi pekerti. Sehingga ketika ibadahmu banyak, ahli ngaji, ahli jamaah, ahli ibadah, ahli sedekah, tapi tidak bisa menjaga lisannya, sering menyakiti orang lain, berarti semua ibadahmu tidak murosikoh orang manjeroat. Paham buatan? Paham buatan? Sakit dipahami gitu ya? Sakit ya? Jadi intisari daripada jamaah, daripada sujudmu adalah bagusnya budi pekerti. Syamsul Qadir Jailani nanti dawuh, aku lebih menghormati orang yang berakhlak daripada orang yang berilmu tadi tapi tidak berakhlak. Sehingga akhlak adalah tertinggi martabatul ula dalam Islam. Paham ya? Teman-teman mereka ini sengketa apa ini? Apa nurang udang? Masyaallah, inginannya mungkin jenengan nggih pun bayangnya ya. Jadi sing ngisi pengajian tentang Pak Butan penungsane jane kaya ngapa iwe. Barang nyong liwat, bisa gondrong lagi. Allah karim. Yang kedua, Nabi aku Muhammad SAW pernah berjalan pakai jubah dan bersih, bertemu dengan seorang nenek-nenek sedang membawa kayu bakar sangat berat. Nabi Muhammad nawani, inilah akhlak Rasulullah yang harus kita tiru. Bah, kepreman mau peripun pun boten ngomong mas matur nuwun sangat. Ora ono ngapi ku yen jenengan, padahal bojone pakai bojone jenengan boten napa-napa. Kira-kira jenengan sakit boten? Karena kaki-kaki gawa sukot, abote romo ketone melas sampean nggo klambi putih, baju putih, kupluk putih. Niki kula rewangi Mbah kula panggulaken kira-kira bisa ora ngoten niku? Ora. Boro-boro. Digawa oleh Nabi selama perjalanan di tengah perjalanan. Wong tuwa iki ngelok-ngelok nang Muhammad. Iku kenal Muhammad, bahwa sing kowe itu Muhammad. Mas sampean wong apik iki aja kenal-kenalan karo Muhammad. Ora sawar karo Muhammad. Muhammad tukang ngapus wukuk melu-men, Muhammad tukang sihir, Muhammad tukang gedebrus, Muhammad tukang ngapus. Muhammad menang bae. Iki akhlak yang kita tiru. Sehingga orang yang baik bukan berarti orang yang berbuat baik pada orang yang berbuat baik padamu.
Orang yang baik adalah orang yang berbuat baik bisa berbuat baik pada orang yang berbuat jelek padanya. Paham betul? Nah, ngomong elek sampean balas apik, itu berarti sampean apik. Nek balas apik kalau wong sing berbuat apik kalau sampean kabeh wong kaya. Kira nggih? Sama sedekah karo wong sing biasa sedekah orang jenengan sakit. Kira nggih? Bagaimana Anda memberi pada orang yang tidak pernah memberi pada sampean? Anda tersenyum pada orang sing cucu belambene kayak kukusan bodol. Bisa nopo sakit? Masya Allah. Hingga ini jenengan waktu ini bagi tinggal warna kayu ini kan malah ngelok-ngelok nang jenengan. Kiri-kiri cara sampean pribadi. Buang kali kan? Nah, mereka cekek kali kayak. Caranya sampean piye Pak ya kok blek nang gelas iki. Iki lanjut Nabi Agung Muhammad ya wajib. Harus sampai di penghujung jalan. Akhirnya sampun jeung Nabi pamitan pun, Mbak. Matur santai Mas, ojo dungo dhisik Mas. Bocah kok ganteng ngono. Cuma Nabi pol ganteng Pak. Nabi Yusuf kalah nang Nabi Yusuf ganteng pol. Tapi sapa sing lungguh nang sanding Nabi Yusuf iku wong iki dadi keton luwih elek tekan Nabi Yusuf. Elek tambah elek tambah blangsake gitu ya. Tapi Nabi Muhammad mboten. Wong elek kaya ngopo cedhek karo Nabi Muhammad mandan kakak dadi keton mandan kan? Artinya apa? Ketika Anda pengen keton cantik ya, pengen keton glowing jenengan kudu lungguh nang sandinge wong sing sekepong perot. Nah, jenengan dadi keton ae. Nang lungguh nang sandinge aku sing dikira pembantu nih. Lho wong lanang pengen keton ganteng gampang, nggih. Keton ganteng gampang. Pengen keton ganteng nek gampang. Mlebu kandang wedhus lungguh nang kono. Insyaallah. Ganteng siapa kira-kira? Masyaallah. Ada jenab Muhammad, dia pripun Mbak? Aku ora kenal awak, mau kurang kenalan jenengmu sapa le? Muhammad. Heh. Sapa le? Balene meneh Muhammad. Heh. Enggak kepacel. Tapi Muhammad masyaallah hatinya kal bahri bila sahil. Seperti lautan yang tanpa tepi, seperti cintaku pada. Gini apa nggih? Jeneng lagi kesenengan ya gue. Indahnya bulan, rasa indah wajah. Gini apa nggih? Padahal kukunya bab. Ya Allah. Aku Muhammad sing mbok lolo nek mau. Al-an asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sebenarnya sudah cukup untuk dalil kula kali panjang merayakan Maulid Nabi Muhammad. Lu anake jenengan disuwung karuan solehe. Kadang dablek di kokonan angel untuk rokok ya. Samsurel sebungkus kulit 7,5 bungkus jujule digomi. Lu mbok ulang tahun nyembelih nape? Tik ndugi sekil, lu mine rokil, lu bunci setengah kil. Jenengan memperingati Nabi Muhammad korban apa itu? Ndru sigwar, jadi pitike silite landep. Allah karim. Ya Allah karim. Ada sahabat sampai kering, lusuh sampai kering, penyakitan. Ditakoni Nabi, ngopo kowe saiki kok mulai kering lusuh? Nggih Nabi, belum mikir jenengan. Kulo kangen kalian jenengan. Lho saiki ketemu. Kulo tasih kepikiran malih. Lho pripun ngombe nang akhirat kono kan mestine swargane jenengan benten kali swargane kulo. Iya nek aku mlebu swarga ngene aku mlebu neraka kepripun. Kulo kangen nek pol kalian jenengan man ahabbani kana ma'i fil jannah. Barang siapa cinta padaku nanti bareng aku di surga. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ada pelepah kurma. Ketika mimbar Rasul belum diganti dengan yang bagus, mimbarnya pelepah kurma. Suatu saat diganti, Nabi lagi khutbah pelepah kurma yang sudah kering di halaman masjid menangis. Itu kalau nangis wong pucang ya. Kalau Bu Pak, nek bojone jenengan nangis aja omahe nggih. Tutuma tuh cibet tambah elek. Cekel ndak sirahe. Cekel sirahe subhanallah dan jenengan. Sini bersandarlah di dadaku. Dada seorang suami dibuat oleh Allah dengan kuat dan perkasa.
untuk menampung segala keluh kesahmu sayang. Menangislah yang keras di dadaku. Wah, insya Allah suruh bawa saya kurung kabeh. Berarti 1.500 tempel lah Pak ya. Pelak. Iya. Insya Allah langsung menang bungin. Menang lah. Ini mandani pembunyinya belum. Allah karim. Di Nabi Agung Muhammad SAW apa namanya Nabi Huda Kasyifurah. Ini contoh Nabi Muhammad SAW. Ada pernah Nabi Agung Muhammad SAW itu tadi teruskan ceritanya menangis pelepah kurma ini. Jadi setelah selesai pelepah kurma ini diambil oleh Rasul dimban, yang memban bayi. Ngopo kowe nangis? Lo kangen biasa gue sandaran kikirin jenengan. Lo kangen banget. Saiki jenengan wis ana mimbare dadi aku wis ora tau ketemu karo jenengan. Lah piye kok njalukmu? Apa kowe gampang encep nang lemah kae walaupun kowe garing nek aku sing ngecepna insyaallah empun tukul dadi urip maneh. Marhaban dalan sadan. Monggo. Nggih, kula gelem diurip namani tapi ora pengen nang dunya. Aku pengen diurip nang nang swarga. Pelepah kurma yang sudah kering karena rindu dengan Rasul, cinta dengan Rasul, masuk surga, urip maning nang swarga. Dingane kula kalih panjenengan kok mlebu neraka salah kamar. Ini nggih, pelepah kurma saja masuk. Cara sulun naksal Madinati. Ada seorang laki-laki datang, akso itu pol adoe. Nek baidun adom akso pol adoe. Seorang jenengan terus ngarit takoni, Pak ngarit nanti jabat Pak. Wah, saking adoe jabatan ku nanti. Ku tanya ke Rasul, Nabi, kita mau jenengan menceritakan dino kiamat. Mata sa'ah ya Rasulullah, dino kiamat itu kapan? Nabi langsung jawab, kowe lo takon dino kiamat sangu mongko. Salat ora sepiro Nabi, puasa ora sepiro dibanding sahabat-sahabat lain. Tapi aku modali seneng kalau jenengan. Dan terus nek kula seneng kali jenengan, mbok bilang jenengan seneng kali kula mungkin. Wong sampeyan seneng karo aku seneng karo sampeyan. Terus nasibku ngemben pripun? Jeneng Nabi, aku seneng karo jenengan yang sholih bae sholih, tapi aku iso niru kelakuane jenengan. Kira-kira nasibku piye? Man ahabbani kana ma'ibil barang siapa cinta padaku nanti akan bareng karo aku nang swarga. Iki lho, kulo kali panjang kulit karo kae wong kudu di zaman Rasul. Wong kudu takon Kanjeng Nabi akhirnya dijawab orang modal apa-apa sing penting awakmu seneng ning aku. Mlebu swarga. Allahumma nek deleng hadis iki asbabul wuruti hadis iki pokok ya iku lo kali panjang insyaallah selamat. Sing penting kulo kali panjang seneng kali Nabi Agung Muhammad. Adibu auladakum bihubbi nabiyikum wa ahli baitihi wa tilawatil Quran. Didiklah anakmu untuk mencintai nabinya, keluarganya, sahabatnya, tabi'in, mudun tembus tekan al-ulama warasatul anbiya. Lah didiklah anakmu untuk mencintai Al-Qur'an. Bocah SMP SMA nulis bismillahirrahmanirrahim di ora teh. Masya Allah. Jangan khawatir, jangan takut ketika anakmu tidak bekerja. Takutlah kamu ketika anakmu bisanya bekerja tapi tidak bisa beribadah. Ini mungkin. Beli sekolah jam 2 nembe beli takoni, wis salat apa urung, Nduk? Wis salat apa urung, Lek? Ujug takoni dia. Ini mungkin. Dan bunga boten nek anake tanya salat. Anake hafal Al-Qur'an seneng boten? Hafal juz amma seneng boten? Anaknya puasa Ramadan tutup sebulan seneng mboten? Masya Allah. Seneng di kalau anaknya boleh undian motor seneng di. Lah meneng mani bingung mani ya. Susah mboten anaknya jenengan ora iso salat susah mboten? Susah. Anaknya ora puasa susah mboten? Susah. Anaknya ora iso maca Al-Qur'an susah mboten? Susah di kalau mobil hilang. Masya Allah. Orang sekarang kadang lebih bingung ketika hartanya hilang, dunianya hilang, khawatir memperoleh bondo, tapi tidak bingung dengan akhlak anaknya yang bejat, tidak bingung dengan akhlak anaknya yang tidak sholat, tidak bingung, tidak khawatir dengan anak perempuan yang pulang jam 12:30 malam. Masya Allah,
Lu sering ngaos malam-malam. Maka jam itu ada mangkat bocah lanang wadon bikin cas cilik-cilik lanang wadon terus nang motor bareng tenang ono di standar. Beli jam 1 jam 2 iki ajik nang terus ngapa ba deramane nang ndi bingunge nang sore maghrib pitik urung beli wis dikolek nggih malah ngomong rek nang beli wong edan ngomong karo Sulaiman tak ngomong teman-teman tapi anaknya beli jam 1 jam 2 tidak betul beli Masya Allah Pak urusan anak itu tekan akhirat jangan disibukkan orang tua mencari pahala sebanyak mungkin jangan disibukkan itu tapi panjenengan lupa mendidik anak akeh wong tua mbenker kalau anak mlebu neraka padahal wong tuane ahli ibadah wong tuane ahli jamaah ahli ngaji tapi anak dibiarkan berkeliaran tanpa pendidikan agama ojo kuatir anak ora kerja kuatir nek anakmu iso kerja tapi ora iso ibadah muga-muga anak kula solih-solih sedaya Allahumma ini apa Rasul pernah jeung Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah suatu saat niki jeung Nabi lewat di jalan jeung Nabi dipanggil ya Muhammad jeung Nabi noleh langsung diludahi lewat lagi ya Muhammad noleh diludahi jeung Nabi tidak pernah memikirkan mengambil jalan lain tidak. Nek kalau kali panjenengan mau delok nanang kanan, dibunyi nang kanan, dibledek nang kanan, pindah dalan. Nggih, nek cara bener pripun Pak? Tetep liwat dalan tapi waris sing gede. Nabi boten tetap lewat jalan itu. Dipanggil tahu nanti akan diludahi, tetap noleh. Ya Muhammad, noleh. Nabi luar biasa. Ketika dipanggil tidak hanya menoleh, tapi membalikan badannya. Ini akhlak. Nabi ketika bertemu dengan orang mengulurkan tangan dulu. Inilah akhlak Rasul. Ketika Nabi bersalaman tidak akan melepaskan tangannya sebelum orang itu melepaskan dirinya sendiri. Masya Allah, ini Rasul. Ketika diundang orang miskin, Nabi datang lebih dulu. Tungannya mantap. Itu oleh panjenengan. Semuntah langsung, suki, mangkatnya gas, wasit, man, berkuatin gede, anak sarungnya, amplopnya kan semuntah mau miskin hilang barangkali gula seberapa minyak bisnis harimu dingin sedap titik berat doyan Masya Allah beras setengah itu anak apa nih teh sari bangi sih batin di Ngapura yang ngono oraya Kabul yang ngono oraya si Nabi Masya Allah ketika diundang orang miskin tidak datang hidup ketika menaiki kuda tidak pernah mencambuknya ini Rasul Masya Allah ketika bertemu dengan fakir miskin dengan duafa dengan yatim piatu dia sangat jenaka ya sering gawe cerita sing guyon nih inilah dakwah Rasul dakwah tidak harus dengan mendepan obat takdir ini Masya Allah ini akhlak Rasulullah diludahi Nabi tidak hingga suatu saat yang kesing cerita cekaking pondok Nabi lewat situ kok orang sing ngidoni orang sing nyeluk Nabi takon kali tanggane mbak nyun sewu sing biasa takon nyong itu nyong nang kene usuk sakit ya Rasul usuk sakit innalillahi wa inna ilaihi raji'un Nabi langsung kondur ngomong dengan Aisyah ya Humairah ini Nabi memanggil istrinya Aisyah dengan panggilan ya Humairah wahai wanita yang cantik yang memerah pipinya karena pipinya Aisyah seperti apel Australia pipinya yang pucat saja salah kata ya dapat ireng dapat hijau dapat kembang-kembang Masya Allah ya Humairah apakah ada mindek apakah ada sesuatu di samping di rumahnya ya akan langsung dibungkus digawa ingane jenengan sing biasa ngelokne jenengan nglarani jenengan bahkan ngidoni jenengan kok sampean krungu akilarang sampean ngerti tok takon jujur wae lah dois duri kepriwe modal kan betul dong
umume Allah karim dengan jenengan bahkan jubras iki jenengan Muhammad didatangi bahkan didoakan Nabi Masya Allah maka tangan minta sembuh ada Allah tangan orang mudun wong wis jenggelek sehat al-an asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah wa asyhadu annaka muhammadar rasulullah. Saya bersaksi sekarang juga orang-orang akhlak yang pikir kalau sampean oleh Muhammad tidak ada Tuhan selain Allah. Panjenengan utusan Allah memang luar biasa dengan akhlak lagi jenengan di ketambahan inilah alat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Loh, teman-teman salawatan malih ayo. Salat apa? Apa kae senenge? Biasanya apa? Seluruh batok ya. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga disebutkan tanhalu bihil uqad iso mudari sesuatu sing budet sing ruwet mudah-mudahan bibarokati zikra maulidun nabi pada malam hari ini bundelan keruwetan kula kali panjenengan diudari oleh Allah subhanahu Allahumma amin. Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pernah Nabi didatangi sahabat, ya Rasulullah, anakku derek perang, krungu ditawan karo musuh, tapi kayaknya belum dipateni. Ya Nabi dengan dua Gusti Allah, utai kula nyuwun amanah, supados anak kula wangsul sehat.
Aksiru min qawli la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Perbanyaklah kamu membaca la haula wala quwata illa billahil aliyil. Yang jenengan punya masalah, permasalahan apapun sebesar apapun, bacalah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim sing akeh. Muga-muga oleh aromai barokah la haula wala quwata illa billahil azim semua masalah panjenengan teratasi. Allahumma amin. Sehingga setelah membaca yang banyak akhirnya teman menghubungi anak itu duduk kayak anakku dibuka lalu alhamdulillah dirangkul waras le alhamdulillah waras ora dipateni Pak lebih sana ucul sama dia mau bar ngisak rasanya kok dilalaiki penjaganya tuh wah penjaganya tuh tok cukup kuncinya aku buka lawang lo ngarep kok ono jaran di uger akhirnya jarane tok tunggangi aku dipenjara beli ke wajar jara pengen dipenjara mau tan halu bil batang kali bil qura nih Nabi pernah didatangi oleh sahabatnya juga ya Rasulullah inna walidi istusyhida bi Uhudin bapakku iki mati nang perang Uhud wali kainun dan dia membawa hutang yang banyak, mempunyai hutang yang banyak. Kamu kok aku meh panen kurma, engkau nek aku panen mesti ditagih padahal utang ekonomi tontonan kurma panen ku saiki panjenengan berkait sarana kene wong senenge pada mendukun ya didukuni kaya kowe ya. Iya, kene seneng pada mendukun. Iya, iki kowe bae lah suwan disembunyi kok. Didukuni kowe. Ini Nabi diberkah, kemenang ya wis. Diberkah Allahumma barik Nabi tunggu itu ampuh bahkan keringatnya Nabi Masya Allah barokah. Sayyidatuna Khadijah meninggal pada usia 65 tahun Bu. Wajah kalbika wajahnya masih kayak gadis kenceng glowing kayak wong kene. Joli semua ya. Ternyata rahasianya ketika Nabi aku Muhammad SAW berkeringat, ya keringatnya dilapis karo kain karo Khadijah. Sing waca nang dodonan karek telapi terus diucapna wajahe derek Khadijah. Nggih, ilmu angel wis ketemu. Niku ngilmu nek ora konco ora teko enak sampean. Jasane sampean pingesuk bapak jenengan bojone jenengan beli tekan sawah, iki manggul suka, iki gawarit, iki apa? Pacul, ya boleh jerit apa sapu tangan, laku wajah keleke dodone kabeh, terus disapna wajahe rika. Insyaallah, modal nang lawan. Kepriyo cuk dirut kayak sangit itu Nabi barokah air udah ya barokah saya tidak kali sakit mata tidak mencari apotek ora antri nang dokter spesialis soal Nabi itu nih dokter Nabi langsung sampah ambek ya baca itu nih mata yang larang malah belarang paling pasrana RT gue mata langsung kayak apa Masyaallah, ini lanjut Nabi aku Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan kalau panjenengan oleh berkah Nabi aku Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akhirnya temenan, kurma ditimbang, kurma rampung gune timbang, wis rampung utangnya, watang pariju bihil, watuk dobil hawadits. Apa yang menjadi hajat dikabulkan oleh Allah. Suatu saat datang Abi Ubaidah dari Bahrain membawa uang yang banyak. Nabi ngomong nek engko kartok bagi bar subuh sing ora salat subuh ora umat sing ora salat langsung mapak kabeh. Wah, iki sithik pundi iki. Biasanya subuh ki rame ngeten iki. Oh, rame ya. Masyaallah. Masjid gede kipas anginnya wudu sing jamaah loro imam karo makmum. Beli mlembung wetenge masuk angin. Pas bulu diri kita apa sih jamaah wong loro itu senang nyong tahu siapa nyong ya semangat Masya Allah akhirnya Nabi matur akhirnya podo jamaah kabeh semua sholat main jamaah dah harus dibagi dapat ono telat maka ya mau ketelat terus entek kabeh wis tak ngutang nih akhirnya Nabi utang duwene karo niku waktu dobil hawa itu nih nonton itu ngutangan rakyat deh pernah temen ya budurak pernah temen ya anu diutang apa lagane iki masalah untuk bil hawa
wa tunalu bi raqaib wa husnul khawatim. Semua dakwah Rasul mengajak husnul khotimah. Mudah-mudahan kita husnul khotimah. Allahumma amin. Pernah ada anak seorang Yahudi ya, bukan Islam. Wong tuane suami Rasul, ya Rasulullah, anakku sakit temen, kadose kok meh nangsa, meh sakaratul mati wis dilawan. Prosesnya suwe. 1 hari sebelum kematian, 45 hari sebelum kematian. Min aina yujrafuru, dari alam mana ruh dicabut. Menurut Jalaluddin Al-Mahali, Jalaluddin As-Sayuti, ruh dicabut dari anggota tubuh yang paling bawah, jempol sikil. Nek jempolmu ukunis mulai ireng hitam-hitaman, kebiru-biruan, mandan pucet, berarti mulai proses. Ini kenapa? 200 tahun maning kok KPT. Nek kalian dalam jempol ibarat mengkonang majalah ini yakin bukan berungsungan. Itu bukan lebih. Ditarik sampai dengkul. Ketika sudah sampai lutut ke bawah mulai pucet, mulai anyes-anyes. Nah kita nih sekarang ini anyes. Seandainya mandan anak temporer sebentar, secara medis mengiyakan, secara kitab memang sudah disekat kali kodrat irote Gusti Allah. Negaranya tahu sikile trek menggodang rumah ya. Iya. Cuma di daerah cuma sebelah yuri kanyok temen sampai bisa. Dan ngesuk tilik yang wakil nangkana sing dicekel batuknya pasti kile. Ojo batuke, wongnya kalau batuk iki jane kan iki dijejeg apa wis miring ae pasti kile. Lho yo mereka harus kaya kulit teman leko terus kayaknya mereka memang mati nyawa sampai dada itu koclak ibaratnya cahaya isine banyu putih koclaknya putih isine teh metune teh isine kopi metune kopi begitu juga dadane kula kali panjenengan ketika isine la ilaha illallah maka akhiru kalami la ilaha illallah Taholan barang siapa di akhir ucapan kok la ilaha illallah masuk surga pasti hakul yakin ilmu yakin ainul yakin hakul orang terang ngene percuma sama lanjut iki Pak kalau nang jero la ilaha illallah sallallahu mulut sudah terkunci mata sudah terkunci kuping sudah terkunci tapi kronologis mantap kemenanan murosi kok refleks metune la ilaha illallah aku disengaja Pak enggak disengaja merocot kocak karepe deh minum nggih ketika mata kula kali panjang ketika mata orang mau menikah kok terang orang boleh dulure orang boleh bojone orang boleh anak apa meneh gendakane nang Facebook orang boleh dipanggunane melirik mesem la ilaha illallah tahulan melerok merengut lebu kira-kira jenengan kan melirik mesem apa melerok merengut tok takon siki lah apa tok takon siki hah melirik mesem la ilaha illallah iya tapi ibadah nggih insyaallah sing akeh selawat ya adabnya orang berdoa bersuci pakai pakaian yang menutup aurat menghadapi kiblat nek wong lanang silo wong wadon timpuh kaya lungguh tawaruk lungguh akhir setelah itu tungkulkan kepala pejamkan mata berjenengan la ilaha illallah monggo sareng la ilaha illallah sandangane dikanthi putih iku tandane ra bisa tumpaane kereta Jawa rodone papat rupa manungsa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah umah gede ora dikowo lemah ombo tinggalno putra bojo ayu moblong-moblong tinggal mati digawa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha
aswatin. Akhirnya jeneng Nabi sowan mriku, jeneng Nabi muruh iki bocah mehman. Jeneng Nabi langsung dawuh, ya ulam qul la ilaha illallah. Bocah iki noleh ning bapake. Ono aku Yahudi. Bapaknya langsung matur, atik Muhammad dan ikuti Muhammad, atik Muhammad dan ikuti Muhammad. Langsung lari lagi maca la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Husnul jangan cekakkan nonton film sinetron dukual yo alusino tukang mabuk yo gawe sengsara anak putu anak bojone barang mati. Loh, ilah nonton gini ya gue. Lah, tapi marahnya ngomong kayak gue. Luput antara khauf dan roja. Ini perlu ngaji tasawuf. Ada orang yang mengatakan ngaji tasawuf tidak perlu. Ini orang-orang gak mudah. Fakihan wasufian. Jadi orang ahli fikih, ahli tasawuf. Ahli fikih tujuannya fikih itu supaya jenengan pinter mengenai ibadah. Sholatnya pinter, puasanya pinter, zakatnya pinter, hajinya pinter, umrohnya pinter, kepriwe caranya, wudhunya kepriwe, haji fikih. Iki nggo apa? Nggo ibadah lahiriah. Tapi batinnya itu kudu tasawuf, tazkiyatun nafsi bersih hati. Ngerti tujuannya ibadah yopo kudu ngaji tasawuf. Kun fakihan wasufiyan. Mereka cara pikir, ngaji pikir tok nikah artine gampang kotor. Kenapa? Cara pikir nek dosa cilik iku kudu ilang, Pak. Nggih, dosa subuh engko kudu dhuwur ilang. Dosa dhuwur engko asar kudu ilang. Ora apa-apa. Tapi nek tasawuf boten ora sing disawang gedhe cilik dosa, tapi sing disawang sapa sing didurakane iki Gusti. Sehingga sekecil apapun dosa dia tidak mau melakukannya karena menurutnya dosa sekecil apapun akan menjadi titik hitam di hati. Ketika banyak dosa walaupun kecil tertumpuk-tumpuk, akhirnya hati ini akan hitam gelap sehingga nur daripada cahaya daripada ngajimu, cahaya daripada sujudmu tidak bisa masuk ke hati, sehingga ahli ibadah, ahli jamaah, ahli sholat tapi ini seneng gendani wong di iya kan ya ngomong tanggane ngomong mantune dhewe lho lambene nganti gandhe. Iya. Isi wong ngene nyok ngomong sapa? Nyok. Nah, ya kan. Ngomong besane lho. Delek-elek padahal besan. Mantu ngomong nalane mertua ya nang kene. Nah, mertua jomblo mikir ora ya anak aku kurang duit iki mikir ora tuku motor maning wae. Mikir ora lho. Saya orang oleh ngomong mantune cewek ini. Ketika menantumu mempunyai kekurangan kesalahan, artinya anakmu juga mempunyai kekurangan, anakmu juga tidak sempurna. Ketika anda mau mencari menantu yang sempurna, mbok nganti dunya udan gedang goreng karo bose ora bakalan sak lemu-lemune jahir mesti ana rine, sak gering-geringe jahir mesti ana dagingnya. Ojo goleti alane wong liya, ojo goleti salahe wong liya, golek wong apike. Wong wadon pengen diperhatine wong lanang, kudu merhatine, pengen digemateni karo sing lanang kudu luwih gemati. Paham apa mboten? Mudah-mudahan sedaya barokah manfaat fitini wa dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Baca aku di doa ambil ya Mbak langsung buatan sampai ya double ya ganjaran Mbak di bocor itu muka paling itu ya anak turunkan soli-soli Allahumma berikan hadir lagi muka Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin radhiyallahu ta'ala an sahabati rasulillah ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwaffi ni'amahu wa yukafi masidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma tsabbitna bil iman wa tsabbitna bil islam wa tsabbitna bil istiqamah, tsabbitna bil ma'rifah, tsabbitna bil tauhid. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi habli minas shalihin. Rabbi habli minas shalihin. Rabbi habli minas shalihin. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah, bi husnil khatimah,
bi husnil khatimah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Husnul maqasidana ya Allah bi asraril Fatihah. Iya. Iya, Pak. Adalah Allah wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.